Waahika omu tauni ya Rubindi nooyakiirwa oburofa omu muferegye hamwe n'ebishaka kandi abatuura nibagira ngu abeebembezi baabo enshonga egi bagumiizemu kugireebesa akatanta k'eriisho. Rubindi egi ei tutwire omu abantu nibaempitinga toyireti bakwata omuhanda ngu niza ikosaana amaizi bagataho bagata enjura ekigwa egiihayo goona egareeta egata omu mwara ahabw'omwara kugira ngu tigwigwire gukatwara amaizi Kandi gakaza n'omu maizi, gakaza omu kishara, gazaaraara omu tauni, tuyamu oburwaire bwa korera. Itwe nk'abaana ba boda turiyo nituza na kurwariraho. Bantu mwe abanyabutegyeki mutuyambe twafa. Okwerarikirira oku nikwijaho obwo Uganda eriyo nerwana n'endwara ya Ebola eherize kutaahirira eihanga. So twine kwerarukirira ahabw'okushanga ngu nituza kufunamu oburwaire bwingi ahari nk'Ebola etabukiire eihanga. N'ekyo niteekateeka neeza kutukwata ahabw'okuba noshanga tawuni kanso nk'oku eri n'ekishaka oku kiri noshusha ngu titwine mbwenu kanso eine okwebembera. Nka hati Ebola yahika omuri Rubindi nehwaho? Obuzibu buri nkahi? Nitwenda kumanya itwe gavumenti kantuhe emisoro tukore ki? Itwe ku turikukorekinga sente zoona nibagyeta IRAS, Integrated Revenue Administration Process, Zoona niza consolidated fund then government etusindikira mbwenu turinzire ngu babanze batusindikire. Twataayira ofiisi ya Town Clerk aha nshonga egi Nelson Mugumya kandi ebi nibyo yaagamba aha nshonga egi. Turabiremu itwe omuri Rubindi buri muntu weena nashashura akasente kakye k'okuyoora kasasiro. Nambwenu ekyokureebera ebicupa bikyendeire, nikyokureebera kasasiro erikuruga omu maka ekyendeire. Yaaraganisa kutaho oburungi bwa nsi. Mbwenu nituza kureka ngu amaizi gabanze gatwite? Nituza kwekwatiramu nituza kushaba LCs, ba councillors tugire ka burungi bwansi tukakore. Buri omwe atagira ah ngu etawuni noza omu burungi bwansi oshusha ngu bashwara kwonka hanu ahu tutwire kandi turaba ngu emyanya yaitu twagitebeekanisa yabonera ahakuba nitwe turikutuuramu. Aba Kampala tibakutuuramu aho. Amaizi ku garaije kwata akafuka oyigurire ago gagyende. Reero akasente karaizire tushare enguuto, tukore emyara of course hanu Ebola nogihurira, Cholera nogihurira. Hati ku orareeka amaizi gasyaraara, ensiri zakurya, obubi bwateeramu aho, orarwara oti iwe n'omwana waawe. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa, Kashari Mbarara.